Las ranas, el lugar ideal para decir te amo. En nuestra suite abohardillada, en nuestra casa en San Andrés del Congosto, vais a encontrar una habitación doble con todas las comodidades para una pareja, disfrutando de la luz y de la madera. Tenéis a vuestra disposición un baño privado cuidando todos los detalles. Como nos gusta trabajar y cuidar a nuestros clientes y amigos en Las Ranas. Por ello, queremos daros siempre una buena bienvenida a Las Ranas.